Croeso chi yma, a ni wedi cyrraedd wythnos olaf cyfnod yr Adfent. Yr wythnos sy'n arwain at y diwrnod mawr ei hun, dydd Nadolig. Ac wrth i ni fynd trwy'r cyfnod yma, da ni wedi bod yn dilyn y patrwm traddodiadol. Yr wythnos gyntaf mi fuon ni yn meddwl am y thema o obaith. Wedyn yn yr ail wythnos mi fuon ni'n meddwl am baratoi. Yr wythnos diwethaf, roedden ni'n myfyrio am y syniad o lawenydd. Be di llawenydd yr wyl a be sy'n rhoi llawenydd i ni? Ble mae hyn i gyd yn arwain? Be di penllanw'r myfyrion hyn? Ac unwaith eto mae traddodiad yn gymorth. Oherwydd yn draddodiadol, thema'r wythnos yn arwain at dydd Nadolig ydy addoli. Dyma oedd yn gyrru'r doethion ar draws y milltiroedd o'r dwyrain pell ynde. Eu cwestiwn i Herod oedd, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom eisiau'r enef ar ei chyfodiad a daethom i'w addoli. Rwan mae hon yn thema ddiddorol i feddwl amdani tydi. Be ydy addoli? Mae gynnon ni syniad efallai am ryw bobl gyntefig yn y jungle yn mynd at ryw ddelw fawr, plygio'i blaen ac aberthu o flaen y ddelw. Yn sicr, da ni wedi cael yn cyflyru trwy draddodiad i feddwl am y doethion yn dod a phlygu ar ei gliniau o flaen y cryd. Mewn llawer o gylchoedd Cristnogol cyfoes, addoli ydy hyn sy'n digwydd o flaen y bregaeth yn ein cyfarfodydd ni, y canu ac yn y blaen sy'n digwydd. Ond yn sicr, dwi ddim yn meddwl bod neb ohono ni'n disgwyl bod y doethion wedi dod a fe gitars i sefyll o flaen y cryd a chanu ymynau. Na, mae addoli yn golygu rhywbeth mwy yn tydi, rhywbeth dyfnach. Yn gyntaf, mae'n siŵr yn golygu gwneud yn fawr o ryw beth neu ryw un. Da ni'n gwybod ar enghraifft o'r gair Saesneg am addoli. Worship yn dod o'r geiriau worthship. Rhoi gwerth ar rhywbeth, gwneud rhywbeth yn werthfawr. Mae meddwl am hyn yn gorfodi ni edrych ar ein calonnau. Be sy'n werthfawr yn ein golwg, oherwydd mae yna duedd naturiol ym mhob un ohono ni i osod gwerth ar bethau. Nid fel arwerthwr yn rhoi rhyw syniad o faint gewch chi am eich tŷ, ond fel rhywbeth da ni eisiau dal gafel arno fo. Rhai pethau, dyn nhw'n cyfri, ond pethau eraill yn cyfri mwy. Da ni am drysori rhai pethau. Ac i rai, mae cyfoeth yn cymryd gafel ynddyn nhw, fel Scrooge yn nofel fach Charles Dickens. Mae'r diwylliant celebrity sydd o'n cwmpas yn annog pobl i ystyried enwogrwydd a phoblogrwydd fel y peth mawr i'w geisio. Mi fydd eraill yn gweld ffordd o fyw arbennig fel y peth i ddal gafel arno fo a gwneud yn fawr ohono. Wrth gwrs, mae yna bethau eraill, fel yn priod ni, yn gwraig neu'n gŵr ni. Ond nid oedd yr hen drefn priodasol Saesneg yn cynnwys y geiriau with my body I thee worship. Yn sicr mae plant yn beth i'w trysori yn dydyn nhw. A llawer o bobl yn dweud, wel dyma'n trysor mawr i ymlant i. Ond fe gawson ni'n creu i drysori rhywbeth mwy na'r rhain i gyd. Neu rhyw un mwy na'r rhain i gyd. Fe'n crewyd i addoli Duw fel y trysor pennaf. A phan roddwn ni rhywbeth arall yn ei le fo, yna da ni wedi creu eilyn. Da ni wedi troi'n eilyn addolwyr. Mi oedd yr hen weinidog diwiol hwnnw, John Newton. Oedd o unwaith fel da chi'n cofio wedi bod yn fasnachor caethweision, ond mi gafodd o droedigaeth a fo sgrifennodd yr emyn Amazing Grace. A mi oedd o'n i flynyddoedd hyn yn poeni, tybed oedd o yn caru i wraig yn ormodol. Hynny ydy, i bod hi wedi cymryd lle i arglwydd yn ei galon. Gwyl i wneud yn fawr o Iesu ydy'r Nadolig. Cyfle i ni chwilio'n calonnau a gosod Iesu ar orsedd yn calon. Gweld beth sydd ynddo ni. Oherwydd, fel dydodd John Calvin mewn calonnau ni'n ffatri creu eilunod. Mae un peth ar ôl y llall yn hawlio i le fel y trysor pennaf. Ond wrth droi at y baban yn y preseb, da ni'n troi i weld holl trysorau'r diwdod
mewn cnawd. Neu fel mae'r hen garol yn ei ddeud, peraidd ganodd sêr y bore ar enedigeth brenin nef. Doethion Abigeili y twythau deithiant i'w addoli ef. Gwersfawr drysor. Yn y preseb, Iesu y gaed.